Okay. Yabo. Masiphinde nje nami maniphinde kungamleke ulwimi. Mm. Nami. Okay. Uyabona that ke manager of yours of the weekend because the manager yakho bekungusigwili. Aksi manager yami uSgwili. No, sensitsho uhlobo besenza ngalo izinto ebengathi imanager yakho uSgwili. Uyayazi uSgwili uhlobo asithembise ngalo ba uthi uSomizi guys fakani imali ke kulesi negotiate ngayo is fine lo mali sivumelene ngayo fakani imali uzakwenza everything siya expect thina yonke into ibithethwa nguSgwili bizakwenza ngola hlobo bethethe ngalo ndothuke noba uGatini angafiki on Saturday. Yini le uSgwili A1 ayenzile ebeyipromisile ukuthi uzayenza? Uthe wena ngisho ku-event yakho yonke yini ayenzile, but at which point did you realize ba uSgwili lo akathethi nyani? uSgwili into ayenzileyo ukuba akathethi nyani at some point you must have realized ba hayi man zi-promises ezizodwa uSgwili okoqala uthe wena ufumana kwakho imali yonke iphelele eaccountini yakho ebesithi uyandipressurize lo muntu ufuna imali iphelele azonenzela le video yonke loo nto leyo. No, ndithetha ngoSgwili kaloku simamela because akusonyani leyo, wathi uSgwili uyampressurize afake imali and wena ngoku awuzukonfirma kuGatini bimali ayidiphelele. Ndithe ndilwe ndithi Sgwili uyandimosa man, why kuwe into ephambili imali okokoko imali okay ndayifaka imali ndithi ke ngoku uconfirmile uGatini ubuyeza Sgwili because imali iphelele because uGatini azaconfirme kuba mandifake imali iphelele uGatini aza aconfirme kuba sibhukele uSgwili ke ngoku njengoba sawubhukela wena sibhukele noSgwili yonke lento azaconfirme uGatini. So okay, the story soqala xa seyilungiselelwe uSgwili wathi hayi uGatini akazufika namhlanje uzofika ngomso ndaqonda uyaxoka uSgwili akasezanga uGatini. Ndibuye back ke ngoku andifuni sibethetha ngoSgwili. uSgwili yena yakhe ixesha lelakhe yedwa ndifuna uza kuwe mna. Uyabona Somizi into edala uba sibe lapha today soba yi-2 live le nto bendifuna siyibeke ngolaa hlobo because usibekile istori sakho basiva abantu ngohlobo basive ngalo nam ndisibekile sam basiva abantu. I-reason bendibe lapha ndithi abantu baseSouth Africa from tomorrow ke njengoba sithetha today umuntu noba yi-City Press noba leliphi iphepha noba ngabapha abantu abafuna izinto kum ngento edibene nawe ehamba ikhambane am out of loo nto ngoku edibene nento ye-birthday ndiyayivala today.